Maũndũ ma ũteti vaa nthĩ ya Kenya meoneka maendee kũvĩndũka kĩla mũthenya kumana na ĩtambya ya ndongoi ya ũlei na ũla nĩ Raila Odinga kũtangaasa kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU, na President William Ruto kwathana kũmũkwata mbau. Kwĩanana na amwe ma ataalamu ma siasa, measya kũnengane kwa Raila na Ruto nĩkũtonya ũmina ngalĩko ya ũlei vyũ. Yu ĩkũlyo ĩnene nĩ, ũnĩ wa ũlei vaa nthĩ ya Kenya nĩ wĩva? Livota witũ Benjamin Mwaka nũkũtũthianĩa ngewa ĩ kĩnthĩnĩ kwa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nzukũ sya ũteti wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, o ũndũ ũmwe na mĩthyũmũ ya livoti ya NADCO ĩla yĩendee kwa oyu, syũkĩlye makũlyo maito ĩũlũ wa ũlũmu na ũnĩ wa ũteti wa ũlei mbee wa kula nene sya mwaka wa 2027 kũvika. Mbee nĩ ĩseso yĩĩ yĩendee ya kũthũkũmĩthya livoti ya NADCO yĩla ĩkwatanisye vamwe silikalĩ na ũlei kĩ-ũteti na kĩ-ũthũkũmi. Asikalĩ ma Ruto matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, manaĩ maovisinĩ ma Raila ma Capitol Hill kũnengana livoti ya NADCO na kumya ngatho mbingĩ kwa Raila kĩ-nguma na ndaĩa, na ĩndĩ ĩtina namo anyanya ma Raila matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka matambũka vomanĩ ya Mũsumbĩ State House vaa mũsyĩ Nairobi kũnengelelya President livoti ĩĩ na kũtũmĩa kĩwanza kĩĩ kũmũĩkĩĩthĩsya President kana oyu ndakew'a maimũkũnĩa kelele ĩngĩ kĩtaanĩ kana kũmũvũthya. For many of us, it's our first time to be at Capitol Hill. And there is a time, Your Excellency, we would not have set foot here. So we are indeed grateful that we are now here as part of the Kenya Kwanza team that are happy to have been welcomed here by yourself and your great team here. And we value you as a Kenyan, as a nationalist, an African statesman who has Kenyans and many Africans at heart. You know, one of the things we had great difficulty with was they kept on saying, "His Excellency the President." We were very angry with them. Who gave you authority? That's an issue for discussion. That's how we started these things. Very hard things. But at the end of it, now I think after today, when you meet your brother Raila Odinga, he will call you Your Excellency, Excellency William Samoei Arap Ruto, because of this work. And no hang-ups. Na yu nĩ maũneeni aa ala meũkĩlya makũlyo kauta ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩtialĩte kya ũlei nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo oyu kũthi kũvika kĩkũngũnĩ kya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Ũnyanya ũũ wa ũlei na silikalĩ ũtambũkĩtye kw'oko kuma kũũ ĩtheo kwa ateti ma ngalĩko syelĩ na kũvikĩa o na anene ma ngalĩko ii syelĩ, President Ruto na Raila Odinga. I will be in touch with Honorable William Ruto after he's been given this report, he's received this report, to see how we can get together to ensure that the other matters which have been referred to us are dealt with. Let me also take this opportunity to commend our former Prime Minister, the Honorable Raila Odinga, for the decision that we jointly made to make sure that we take the country on this path, the path of peace, of dialogue, consultation, conversation, that is what defines Kenya. Na yu kĩthimi kĩngĩ kĩnene kũkũnya mũtuo wa ũlei kĩ katĩkatĩ wa ũteti ũũ ũendee wa ndongoi ya ũlei Raila Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. Nĩ ũteti ũla ũtw'ĩkĩtwe mbau mũsalĩnĩ wa mbee nĩ President William Ruto, na ndongoi sya ũlei nithoketye mũũngamo wa silikalĩ kũkũnya mwanya ũũ na moko elĩ, na kũtia aatĩĩi aingĩ ma ũlei kĩvindunĩ kũkũnya ũndũ maĩle ũmĩkwatanga silikalĩ ĩla yathi ũtee na mĩao. We have sat down in the spirit of the East African Community. We have consulted as heads of state from the East African Community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans. It is our position as a coalition that it is in the best interest of the country, the East African community, and the East African community that Right Honorable Raila Odinga takes the seat. The meeting also strongly welcomed the efforts of our country, Kenya, to back Honorable Odinga. We are united on this. Wonany'o wa maũndũ nĩ mavĩndũku oyu makinya ma President William Ruto meĩthĩwa masyaĩĩw'e nĩ ene nthĩ ingĩ na aatĩĩi ma kĩũteti kuma ngalĩko syelĩ kũkony'a ũndũ silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩyĩaany'a na myanya yake ya mawĩa ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ na ũlei siendee ũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthw'a kwa livoti ya NADCO, o ũndũ ũmwe na kũkũnĩa maleve Raila kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. No myanyanĩ ya oyu mĩtũkĩ ya mambasada, vala President William Ruto ũmwolotile mwĩĩtu inyia wa Raila, Mwandu Akinyi Odinga, ta ambasada mũnini kũya Los Angeles nĩ nthĩ ya USA, na mũnyanya wa vakuvĩ wa ndongoi ya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩ mũandĩki mũnene wa oyu wa ngwatanĩo ya EAC, Doctor Peter Mathuki, ũla ũlotilwe nĩ President William Ruto kũtw'ĩka ambasada kũya Moscow nĩ nthĩ ya Russia. Na kwĩoo Ruto ekũya Makueni, atongoi aingĩ ma Wiper nĩmathingĩlĩĩle ĩĩ nĩ nzĩa nzeo, na Akamba aingĩ nĩmaĩle ũlikwa myanyanĩ ĩĩ me nthĩnĩ wa Wiper kana me ngalĩko ya silikalĩnĩ. We want inclusion in terms of resources, inclusion in terms of job opportunities, inclusion in terms of attitudes. And we asking you, bring a different kind of leadership where people do not have to cry for their tribesman to be the president. If we can have a kind of leadership where if somebody leads, he leads by principles and all Kenyans benefit, we will all be very happy. Sisi hatutaki kusahaulika. Tusisahaulike. And the handshake that Professor is suggesting, we have a formula for you to come to this community, wapatie vitu zile wanataka, because you are the president of these people also. Mi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, gavana wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Aingĩ ma ala me nthĩnĩ wa silikalĩ methĩĩtwe mayĩvĩta kana maũndũ aa onthe maendee nĩ wonany'o wa ngwatanĩo ya ũlau. Ĩndĩ ti handshake ona vanini. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.